Ja moinsen, hei Essential Crafter fir en neie Video. Éischtens kommen nach Videoen dono wéi mir dee Server hei gebaut hunn a wat alles drop ass. A mir gesi schonn hei fläisseg de Sipo ronderëm fléien. Géi schaffen. Ja. Mir bauen hei eng Buerg. Vun vu baussen aus gesäit dat e bëssen aus wéi. Wéi ee Stéck Kierch, also wéi eng Kierch zwar, an jo bannendran, also am Fong war et nëmmen war et fir den fir eis ganz Ekipp hei, fir eis 3, fir den LLL Dito an den Sip O 3 5 6 geduecht. Awer ech mengen, mir sinn eis elo nach ëmmer net eens, wat hei elo lass ass a wat net lass ass. Op alle Fall, wat hien, wat de Sipo elo scho gebaut huet, ass hei eng Brauerei, e rise Baguewen, deen en ni am Liewe voll kritt. Iergend e Schalter, ech mengen dat heiten ass. Dat ass e Krunn, wéi een en héiert. Hei ass e Frigo ouni Dier. Also mat zou, ma eng Dier dohinner, well soss. Ma dat ass e, oh mäi Gott, du versetz se einfach. Jo, an hei d'Toilette. Kuck. Maach mol Kacke dran. Kuck, do ass Kacke dran. Oh, ech hunn Kacke an der Hand geholl. An hei ass dann äh, iergendeppes mat engem Minecart. Ech weess dat nach ëmmer net, wat et ass. Ass et och e Krunn? Waart, ech maachen dat e bësse besser. Mir sinn hei nach, dat heite gëtt e Video, äh, wéi mer alles bauen. Jo, alles wat ech net weess, wat et ass, ass e Krou, genau. Ah, ja. Ah ja, äh, Haaptsaach, mir sinn hei, ähm, also Haaptsaach, nee, Tatsaach, mir sinn hei am äh, Kreativmodus, fir alles opzebauen, fir de Server opzebauen, fir déi nei Leit, déi kommen. Ech mengen, ech hu fonnt, wat ech wollt. Äh, mir hunn hei Bottle of Enchanting, iergend sou eppes. Äh, wëllt soen, deen hëlt een, weisen eng Kéier vir. Batch. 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 Komm levelen. Kuck Anonymous. An ähm, ja, ah. Da war dee wuel méi schnell wéi ech. Ähm, Titan ass Toilette. Oh, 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 oh. Voilà, Titan ass Toilette. Hei kommen nach iwwerall äh, iergendeppes, iergendzwou hin. Äh, haaptsächlech ähm, gecheatet. Dee ganzen Kack hei. Also zumools dee Sandhaufen. An dann hu mer dee mam, mam, mam Brush ewech gemaach, also eng Fieder. Ech kann dat elo och direkt weisen. Ech huelen einfach eng Fieder vun hei eraus. Hei eng Fieder. Jo, voilà. Dann maache mer Doppelslash Brush. Smooth. Ah jo, et hänkt e bëssen. Ëpp, an dat geet dann. An da gesäit een do schonn. Ëpp, wou ech och hiweisen an klicken, ass geschitt och eppes. Oder och net. Jo dach, et geschitt awer eppes. Zum Beispill wann ech elo esou maachen, paff, hunn ech e Lach an der Mauer gemaach. Wann ech elo undo maachen, ass kee Lach, normalerweis kee Lach méi do. Voilà, esou. Genau. Also, dat heiten ass mol dee klenge World Edit Deel an ech mengen ech weise elo wéi mir hei Wat bauen, also dat heiten. Jo, am Ufank war et nëmme sou kleng Kacke an duerno ass et riseg grouss ginn. Dann vill Spaass beim Nokucken. Et gëtt en, dat heiten ass immens donkel hei, ech meng, hunn ech Instant Kill drop? Nee, ech mengen net. Wie kennt vun iech Instant Kill? Wou ass deen? Ah, Batscha. Äh, jo. Also, wat soll mer elo nach bauen? Den Daach mol fäerdeg bauen hei, ne? Ëpp. Äh, gëtt et net e bëssen donkel an denger Krunnfabrik? Jo, esoubal et hei Redstone-Lute ginn, äh, gëtt déi och nëmme benotzt, oder wéi? Ech kann och direkt weisen, esou e klengen, äh, e klengen, äh, Kuck, hei ass Party Workers in the House, iergend sou eppes. An jo, mir hunn hei eng Buerg gebaut, iwwregens. Hunn, hu mer déi scho gewisen, mäi klenge Goart? Nee, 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 ech maachen, ech maachen elo kee Leck. Hei eng kleng Buerg, schlicht und einfach, ähm, mat engem klengen, äh, mat enger klenger Mini-Pyramid. E Pilzland, deen net méi esou ganz pilzeg ass. An hei eisen Hafen mat eiser Rutschbahn, wou hei iergendeen sech amuséiert huet Booter ronderëm ze schéissen. Jo, ech weess et och net. An hei ass eis kleng Versuchshal. Hup, gi mer mol eran. Näischt Spezielles, einfach eng Hal, bam, sou. Maan dono erëm zou. Was ass dohannen? Ah, Wollek. Uh, eng Wollek. An dann hei zum Beispill während der Nuecht ass dat heiten zimmlech praktesch, well. Oh, klenge Bug. Ech weess och net, vu wéi dass dat kënnt. Äh, jo, am Fong kann een hei sou Redstone looten, also Redstone Bléck unenee setzen an dat wat zimmlech beschass ass, ass dass een nach ëmmer Redstone drop muss setzen, fir dass déi, a Repeateren natierlech, fir dass se uginn. Awer wann ee lo umécht, entsteet e klenge Bug. Mengt een et wär live derbäi. Iwwregens wäert ech och iergendswéi probéieren live ze streamen. Oh, hal op, hal op, hal op elo, hal op! Dat nervt e bëssen. Bon, wéi gesot, back to the sound oder iergend sou eppes. Jo, mir bauen, ech wäert mol villäicht ufänke matzebauen. Fänke mer mol un, ne? Cowgirl. Ha, do wor ech emol méi schnell. Bon, ähm, jo, dat heiten, dat gëtt elo alles eine Bauerei. Bauerei. Do huet de Florian erëm en neit Wuert erfonnt. Eng Bauerei. Ech sinn, ech sinn häerzlech erfreet, Iech en neit Wuert an Äre Lëtzebuergesch Dictionary, Dictionary, genau, Dictionary. Jo, ech sinn, ech si voll am Lafe elo, he. Jo, an eisem lëtzebuergeschen Dictionnaire, eng Bauerei. Dat heiten gëtt eng zimlech grouss Bauerei. A wien et wësse wëll, et ass grad 8 Auer owes oder iergend sou eppes, oder 9 Auer, ech weess et selwer net méi, ech huele scho säit e puer Minutten op. Net esou wéi de Gronkh, deen dee fänkt um um 8 Auer moies op an hält um 5 Auer owes op, äh 5 Auer mëttes, oh fuck man, 5 Auer moies op, wat soen ech, spillt de ganzen Dag duerch en huet keen soziaalt Liewen. Nee, natierlech ass e Witz. De Gronkh ass e gudde Kolleeg vu mir, obwuel ech en net privat kennen. Ja. Ja. Dat ass sou Pamela Anderson. Betche! Ja, bon. Mir bauen hei eise klengen Dacherli fäerdeg. Fänken ech u wéi dat, fänken ech u wéi dat Sarah do ze schwätzen. Türkesch. Uh, wow, et gëtt jo och nëmmen eng Sarah op der ganzer Welt. An dat ass deng Frëndin. Genau. Äh, nee, dat ass e Witz gewiescht, also. Genau. Lo muss ee laachen. Laacht wann ech lieft, soss ass den LLD do e bëssen traureg. Merci. Ok, mir bauen hei weider, soss komme mer an de klengen Time Collapse. Iwwregens, de Server ass op 1.2.3, soss wär, hätte mer déi schéi Luuten net. Oh, Kacke. Ech mengen, et héiert een dech guer net an der Opnam. Ass dat vläicht méiglech? A wann een dech awer net, a wann een dech awer nach héiert? Jo, tja, da bass de am Aarsch, ne? Oh. Dann héieren se se. Ech, jo, ech héiere mech och e bësse vill. Ech fannen dee klengen Holzkacke-Déngens hei, deen s de do uewe gebaut hues, well ech gi mol direkt dohinner, ech war nach net dohinner, zimmlech cool, obwuel deen e bëssen onnëtzlech ass. Ech hunn eng Idee, komm mir bréngen e bëssen. Sound an der Saach eran. Nee, bessere Sound. Oh, da gi mer direkt Sound sichen. Boah, Skrillex kënnt nach op der Opna äh, op der Opnahm. Wat sinn ech e léiwe Kackert. Genau. Ah, Chirp. Oh, meng Lieblings-CD vu Minecraft ass Chirp. Ass dat hei esou e spannend Terrain oder wéi? An en Zombie-Terrain. De Musik ass iwwer geil. Äh, mir hunn och live, live erlieft, dass Zombien d'Diere frecken. Also net, also d'Diere bleiwe ganz, komescherweis. Oder? Ja, d'Diere bleiwe ganz, wéi gesot. Also ech hunn nach keng Dier gesinn. D'Diere bleiwe ganz, fir d'drëtt Kéier. An äh, ja, d'Diere bleiwe ganz. An äh, ja, wat mëss du do? Ah, erëm sou en Truheraum. Gesäit geil aus. Ja, an se bleiwe ganz, wéi gesot. Wat ass de Kaméidi? Oh, oh nee, ech mengen ech héieren eppes brennen. Oh, oh, oh. Oh nee, dat, dat kann dach net sinn. Wat brennt? Wat, what the fuck? Du bass awer e Schlaue, fannen ech. Jo, well jidderee weess, dass Holz net brennt, gell? Awer dat weess och wierklech jiddereen. Ech mengen, ech géif hei fir d'éischt mol alles ofbauen, ne? Da maan ech nach hei eng Kéier aus, ne? Ech maan hei mol aus an da gesitt der, wat ech hei Schéines bastelen. Maach der erëm däi Netherrack dohinner. Keng Auswahl. Wat nennst du dat e Creeper, Kolleg? Ech maan, dass et dono net méi brennt. Ech fannen déi Musik ass déck relax. Ma ja, ech war nach net fäerdeg. Ech froe mech wéini dass den äh, de Multimech Monster erëm heihinner kënnt. Wat sees du? Äh, ech mengen do ass grad een online komm. A wa schon, da schon, ne? Ech wollt grad kucke goen. Ah, ass dat bei dir? Ähm, fro et, ob, ob se d'Opnam mat war, mat, ma, maache wëll. Ja, nee, dat ass e Witz. Schued, gell? Boah, ass däin Dag elo fäerdeg hei? Ech mengen net. Okay. Wou eng wou eng fett Fënster? Mäi Laachen ass iwweralls gäil, Mann. E bësse bësse bitcheg, awer ganz wéineg. Ech fanne wierklech sou ganz duuss bitcheg. Ass d'CD scho fäerdeg? Eng aner. Äh, waart, ech huelen elo eng aner Musek, wéi s du sees. Déi Musek ass cool. Dann därf ech a mengem Let's Play jo keng Musek méi dra maachen. Ech mengen, dat ass och besser sou. Ah, sou eng. Fir 10.000 Mol duerch d'Dier eran, eraus. Oder eraus, eran. An hei, ah, na, ja, ja, genau, an hei musse sou Kronleuchter hänken. Ech cheaten dach ëmmer gäre wann dass fir dass en dass dass dat genau sou ass genau. Ah ja. Oh geil. Ja, dat ass meeschtens sou am Liewen, ne? Batscher hëlleft ni. Wéi Batscher hëlleft näischt? Set esou vill an esou vill an da bass de scho mat denger Mauer. An bass de frou op denger Mauer do? Ja, elo ass se hei och. Ah, do. Hoppla. Eng vun de gréisste Mauern, déi ech gesinn hunn. Äh, bäp, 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 esou. An dann, ah ja, ech hunn, ähm, wann ech elo den ähm, Gamedorf oder Temolas oder Clarin 3000 oder 2000, ech weess och net elo méi, scho laang esou vill, ech war net ëm, genau, dat war elo schéine Lëtzebuergesch. Ähm, jo, bon, ech mengen, deen, dee elo weess, wat ech soe, weess, wat ech mengen an dee weess, ween ech elo mengen an jo, bon, et cetera. Ech mengen, ech schwätze e bëssen ze vill elo grad. Äh, jo, dat war falsch Command, set esou vill an esou vill. Bam. Ja, de Gamedorf. Äh, neien Channel, Gamedorf. Äh, absolut abonnéieren. Abonnéieren, favorisitéieren, äh, likeiséieren, favorisitéieren an, ähm, ne, ja, a kommentéieren an, äh, maachen, wat ee kann, fir dass de Video äh, éischter gëtt. Ne, komm. Äh, Gamedorf einfach mol abonnéieren, dat ass den nämlechten Channel wéi den Temolas op Youtube, kennt der bestëmmt och, scho e puer mol an menge Videoen erwähnt. Erwähnt. Ähm, ass eng, jo, e puer mol an menge Videoen erwähnt an huet och e puer mol erwähnt, ass dat, ass dat dat richtegt Wuert, oder? Jo, gell? Dat ass wann een an d'Belsch an d'Schoul geet, verléiert ee vill. Ech si kee Strummert. Oder ech sinn een éischter. Uh, dat gesäit. Ah, dat gesäit jo schéin aus hei. Äh, jo, wat wollt ech soen? Ah jo. Ech weess net méi wat ech wollt soen. Jo, ah jo, jo, Timolas abonnéieren an den Channel gewiesselt, also ass et Gamedorf abonnéieren, kënnt och e Link an der Beschreiwung etc etc. Jo, ech weess och net méi wat ech soe wollt, dat ass elo domm. Jo, Haaptsaach ech fannen dat heiten dat gëtt schéin. Dat ass dat ass wann een näischt méi soe wëll, dann seet een, ah dat heiten gëtt schéin. Jo, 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 jo. Ech weess éierlech net méi wat ech soe wollt. Ech wollt iergendeppes soen. Wat solle mer elo nach maachen? Wou bass du iwwerhaapt? Bass du nach dobausse wéi e Klengen do? Jo genau, gitt eis Iddien, schreift Iddien op de Kommentare an. Schéin austoben. Hutt keng Angscht op de Like Button ze drécken. Et deet net wéi. Oder just wann een 10.000 mol drop dréckt an dann huet ee vläicht sou e klenge Krampf oder zwee oder d'Fangere weechen an höhö. Jo bon, also kommentéieren, favoriséieren, abonnéieren. Wee maachen ech grad, maachen ech grad een no? So mer elo ween, dann erwähnen ech deen. Däerf ech? Ech weess selwer net. Mee bon, hei. Ja. Ah ja, d'Verarschung vum Här Tutorial. Ah ja, genau. Hm? Wéi en aneren Tuerm? Dobaussen? Kuck, Creeper explodéiert. Kuck, dat gëtt schéin. Puff. Puff. Ah ja. Hei, reparéier du dat mol. Ja, du. Ja, voilà. Ech probéieren hei... Achso, geet... Ech weess net, wéi dat geet, dat mat dengem Tuerm hei. Also 1, 2, 3, no do. Dat ass logesch. 1, 2, 3, no do. Ah, Kimono, klenge Lied op Chinesesch. Genau. Up, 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 up. Wéi normal Steng. Hä? Ma ja, kann, du kannst alles ufänken, gell? Ma ja, mee et geet aus. Dach. No enger Zäitche geet aus. Jo, ausser wann s de ëmmer erëm umëss. Ech gesinn dech grad. Wat schreif eng Kéier an den Chat, ech wëll kucke wéi eng Faarf dass du elo hues. Wat brennt duerch? Wat brennt duerch? Ah, tatsächlech. Okay, ja du bass Admin, waart, ech deoppen dech eng Kéier. Dach! An da schreifs de nach eng Kéier, waart. Voilà. Du bass Moderator. Wow, du schreifs am Gielen. Äh, kanns nach eng Kéier schreiwen? Du. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, genau du. 1, 2, 3, 4, 5. L, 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 Dito! Schreif mol am Chat. Iergendeppes. Soss nennen ech, soss nennen ech dech erëm Penisnues. An du weess dat, ech kann dat. Nase bohren und Eier schuckeln. Du schreis am Gringen. Also, ween am Gring an der gringer Faarf schreift, ass och en décken. Ah! Verféckte Spann. Woah, ech mengen d'Spanne kommen net duerch d'Drockplatte ran. Nee. Ech probéiere lo mam Zombie. Ja. Oh fuck, Zombie kënnt duerch. Ja, sowieso, ich kann jo sowieso net stierwen. Haha. Nase bohren und Eier schaukeln. Oh mein Gott. Mir wëssen, dass du e Freak bass. Eng fänkt Kräiz, genau. Dat seet den, waart, wéi eng Héicht sinn ech? Ech benotze säit kuerzem dat doten. 97. Wollts du mech erofgeheien? Hallo? Wollts du mech erofgeheien? Nee, den aneren. Wien ass deen aneren? Oh, dat ass wéi ze héich. Apropos Anti-Cheating Song vun Waititi. Kennt dir Waititi? Schreift an de Kommentarer. Ech hat zwar elo eng eng direkt Äntwert erwaart, mee ech weess, dass ech grad ophuelen, mee bon. Hallo? Wien ass elo nach dobäi? Ass elo nach een dobäi komm? A Pferd, Pferd huet elo viru kuerzem ge, gebingelt. Gebingelt. Ah ja, ech wollt jo Walls oppassen. Ëpp, tak, tak, tak. An hues däin Tuerm schonn. Wéi däerfs de net? Ja, du brauchs näischt ze batschen. Ech kann einfach. Uh, dat muss ich dann awer nach änneren. Äh, Mäi Gott. An jo, dat hei, also ech weisen e bësse wéi dat geet. Ech hunn nach net vill domadder gemaach, ech weess nëmmen, dass dat esou geet an dass dat praktesch ass. Also fir Gruppen ze wiessele mat Essential Group Manager mécht et slash manu, manu, Ech mengen et ass at p, at p, dann huele mer mol Sipo, ass nach een do? Ok, Sipo esouvill esouvill an da sot soe mer einfach mol Admin. Ah mäi Gott, firwat geet dat dann net? Du bass awer Admin, oder? Wat? Hei. Ah nee, ech sinn Admin. Wat, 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 what the fuck gëtt hei alles erëm... Wéi steet dann? Ah jo. Ech mengen, mir maache bei enger nächster Aufnam weider. A bei der nächster Aufnam äh, wäert alles äh, scho fäerdeg sinn a besser gebaut sinn. Dat heiten war elo nëmme sou eng Preview. An ech soen iech lo Äddi bis nächst Kéier. Dat war ären Essential Crafter mam Sipo 356 an mam LLL Ditto.